ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯍꯦꯂꯤꯃꯩꯁꯅꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯉꯁꯤ ꯇꯥꯍꯟꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯍꯩꯕꯤ ꯃꯅꯤ ꯃꯃꯧ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯀꯕꯤꯇꯥ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯣꯅꯣ ꯂꯩꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯔꯟ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯥꯡꯕ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯩꯅꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯛꯂꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯦꯝꯄꯣꯛ ꯑꯁꯪꯕꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯉꯥꯏ꯫ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯍꯩꯕ ꯄꯣꯠ ꯌꯦꯞꯄ ꯀꯟꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏ꯫ ꯃꯃꯧ ꯃꯣꯅꯣꯒ ꯆꯞ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯟꯅꯖꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏ꯫ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯆꯥꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯃꯣꯅꯣ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯅꯕ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯉꯟꯇꯥ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯒꯅꯦ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯅ ꯐꯩ꯫ ꯆꯥꯕꯅ ꯃꯔꯨꯅꯤ, ꯆꯥꯕ ꯂꯦꯞꯄ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯍꯩꯃꯥ, ꯆꯦꯡꯐꯨꯁꯤꯗꯤ ꯆꯦꯡ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯑꯁ ꯀꯥꯎꯏꯅꯦꯍꯦ, ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯩꯍꯧꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯍꯥꯎꯅ ꯊꯣꯡꯉꯒ ꯆꯥꯊꯔꯒꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ? ꯁꯦꯜꯁꯨ ꯁꯤꯀꯤꯝꯐꯥꯎ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯕ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯕꯨ? ꯆꯔꯥꯁꯦ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯅ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯀꯌꯥꯗ ꯋꯥꯔꯤꯕ? ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯅꯦꯝ ꯑꯁꯪꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯥꯏ ꯃꯧ, ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯛꯀ ꯊꯣꯡꯂꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦꯍꯦ? ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯒ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯊꯣꯡꯈꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ꯫ ꯏꯟꯁꯥꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒꯦꯕ? ꯊꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯗ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯑꯝꯇ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯣꯡꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯦꯡꯐꯨꯁꯦ ꯀꯥꯡ ꯀꯣꯠꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤꯅꯤ꯫ ꯁꯦꯜꯁꯨ ꯁꯤꯀꯤꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯆꯦꯡ ꯂꯩꯇꯦꯕ? ꯏꯁ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ? ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯁꯦꯜ ꯂꯩꯇꯦꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯅꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯣꯕ ꯁꯦꯜꯁꯤ? ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯉꯥꯡꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯃꯦꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯎꯔꯛꯏ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯕꯤꯅꯥꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯨꯕꯤꯅ ꯆꯦꯡ ꯈꯩꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯃꯧꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏ ꯃꯧ, ꯂꯥꯎꯅꯦꯍꯦ, ꯊꯨꯝꯃꯣꯛꯇꯣ ꯄꯤꯔꯛꯎ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯅꯟꯗꯣꯟ ꯕꯤꯅꯥꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡꯗ ꯆꯪꯉꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯆꯦꯡꯐꯨꯗꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯈꯔ ꯀꯣꯠꯂꯛꯎ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯑꯃꯨꯕꯤꯅ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯠꯂꯣ, ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡꯗꯒꯤ ꯆꯠꯂꯒꯅꯦ ꯑꯃꯨꯕꯤꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯒꯦ꯫ ꯅꯪ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒꯅꯦ ꯏꯁꯩ ꯑꯃ ꯍꯧꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯁꯛꯂꯛꯎ꯫ ꯑꯁ ꯏꯃꯥ, ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯏꯟꯗꯣꯜ ꯕꯤꯅꯥ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯇꯜꯂꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯅꯔꯛꯑꯗꯤ꯫ ꯍꯩ ꯂꯩꯇꯦ, ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯅꯤ꯫ ꯆꯣ ꯄꯟꯊꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯃꯥ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯪꯕꯤ ꯂꯥꯟꯖꯗꯕꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕ ꯕꯤꯅꯥ ꯍꯣꯏꯔꯣꯝꯗ꯫ ꯑꯁꯪꯕꯤꯅ ꯑꯣ ꯃꯧ, ꯑꯃꯨꯕꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯏꯅꯦ ꯂꯥꯛꯏꯌꯦ, ꯑꯝꯇ ꯊꯣꯔꯛꯎꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯍꯩꯃꯥ ꯏꯅꯦ, ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ? ꯑꯩꯅꯦ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯦꯡ ꯈꯩꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯩꯖꯟꯕ ꯆꯪꯉꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯦꯡꯒ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯗꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯒꯦꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯅꯦꯝꯅꯒ ꯎꯔꯗꯤꯅꯦ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯅꯤꯌꯦ꯫ ꯍꯩ ꯀꯥꯎꯕꯕꯨ ꯉꯥꯡꯖꯅꯤꯡꯃꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯏ ꯏꯅꯦꯝꯄꯣꯛꯁꯨꯅꯦ ꯃꯍꯧꯁꯥꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯒꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯃꯕꯨꯛꯇꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯠꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅꯕꯅ ꯉꯥꯡꯖꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯏꯃꯧꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯦꯃꯤ ꯏꯅꯦ, ꯏꯅꯦꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯩꯗ꯫ ꯏꯆꯦ ꯃꯣꯅꯣꯗꯒ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯊꯤꯅ ꯈꯣꯟ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯅꯆꯤꯟꯊꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤ, ꯀꯃꯥꯏꯅꯕꯨ ꯇꯧꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯏꯅꯦꯗꯤ ꯇꯞꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯒ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯈꯦꯠꯅꯈ꯭ꯔꯕ꯫ ꯁꯨꯝ ꯉꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯥꯡꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯀꯧꯕꯅꯤꯅ꯫ ꯍꯣꯏꯅꯦꯍꯦ, ꯏꯅꯦꯗꯤꯅꯦ ꯈꯣꯟ ꯑꯀꯟꯕꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯕꯁꯦ ꯏꯁꯥꯅꯁꯨ ꯍꯩꯅꯖꯗꯕ꯫ ꯀꯩꯀꯥꯟꯗꯒꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤ, ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯂꯥꯛꯏ, ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯣꯏꯗꯧꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨꯅꯦ ꯈꯪꯉꯦꯅ ꯍꯩꯔꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦꯗ꯫ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯌꯨꯝꯗꯗꯤꯅꯦ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯅꯤꯡꯕ ꯊꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯒ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯦꯠꯅꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯃꯧꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ, ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯇꯜꯂꯦꯗꯅ ꯇꯣꯛꯊꯣꯛꯎ, ꯇꯜꯂꯗꯤ ꯇꯣꯛꯎ, ꯇꯟꯗ꯭ꯔꯀꯥꯟꯗ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯅꯦꯗꯤꯅꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯆꯦ ꯃꯣꯅꯣꯗ꯫ ꯏꯅꯦꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯋꯥ ꯈꯪꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯅꯦꯝꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ ꯏꯅꯦ꯫ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯅꯤ, ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯁꯜꯂꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯀꯥꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄꯅꯤꯅ ꯋꯥꯔꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯦꯗ꯫
ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯁꯣꯏꯔꯕ, ꯃꯆꯨ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯥꯡꯊꯔꯛꯄꯤꯅꯤ. ꯂꯝꯇꯨ ꯅꯥꯟꯕꯗꯒ ꯌꯥꯗꯦ. ꯐꯃꯨꯡ ꯐꯥꯅꯨꯡ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯒꯥꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥꯔꯛꯄꯗꯗꯤꯅꯦ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯁꯤꯠ ꯁꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦꯕ. ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯃꯧ ꯃꯣꯅꯣꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯍꯧꯅ ꯍꯧꯅ ꯁꯛꯂꯛꯄꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ. ꯑꯁꯪꯕꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯪꯂꯦ ꯆꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ. ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯁꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯏ. "ꯑꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ. ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯅꯦꯝꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ. ꯅꯣꯏ ꯐꯅꯅꯕ ꯉꯥꯡꯖꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯉꯥꯡꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯕꯅꯤ. ꯂꯩꯇꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯄ ꯌꯥꯎꯅꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯖꯔꯣ. ꯏꯅꯦꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦ. ꯀꯨꯏꯃꯜꯂꯦ ꯐꯝꯃꯤꯁꯦ. ꯏꯟꯖꯥꯡꯒ ꯑꯝꯇ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯨꯈꯤꯒꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯪꯕꯤ ꯆꯠꯈꯤ. ꯑꯃꯨꯕꯤꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯦꯡꯐꯨ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯑꯣꯟꯕ ꯆꯪꯉꯛꯄꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯞꯂꯝꯕ ꯆꯦꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯅ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ. ꯀꯩꯅꯣꯗ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯞꯄꯝꯕ ꯆꯦꯡꯁꯤꯕꯨ ꯃꯌꯦꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯇꯥꯔꯝꯈ꯭ꯔꯦꯗ. ꯀꯃꯥꯏꯅꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ? ꯂꯥꯏꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯦ. ꯅꯠꯇꯦ, ꯀꯅꯥ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯗꯣꯏꯅꯣꯕ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯁꯤꯗꯒꯤ? ꯑꯁ, ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯒ ꯃꯥꯡꯉꯦꯗ ꯑꯩ ꯚꯥꯞ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯉꯥꯡꯅ ꯉꯥꯡꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ. ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯥꯡꯕꯤ ꯃꯅꯤ ꯃꯃꯧ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ. "ꯏꯃꯥ, ꯅꯪꯁꯦ ꯁꯤꯡꯗꯤ ꯁꯤꯡꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ. ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯣꯜꯂꯛꯑꯕꯅꯤ." "ꯍꯩꯃꯥ, ꯐꯔꯦꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯁꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯁꯨ. ꯌꯥꯏ ꯌꯥꯏ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯏ. ꯐꯔꯦꯗ, ꯑꯗꯨꯅꯤꯅꯦꯍꯦ. ꯄꯥ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯏꯔꯣꯟꯁꯜꯂꯁꯤ. ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯄꯥꯛꯅꯝ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯥꯊꯣꯛꯁꯤ. ꯏꯃꯥ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯁꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯦ. ꯆꯥꯛ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯠꯂꯨ." "ꯍꯣꯏ ꯃꯥ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯅꯤ ꯃꯃꯧꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃꯗꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯁꯪꯕꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯇꯥ ꯊꯣꯏꯆꯥ ꯈꯣꯏꯗ ꯊꯣꯏꯆꯥꯅ, "ꯅꯆꯥ ꯅꯃꯧꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯗ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯔꯣꯝꯗꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯣꯏꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ." "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯩꯗꯤ. ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ." "ꯑꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯅꯃꯧꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯜꯂꯦꯗꯅ ꯑꯩꯁꯨ." "ꯑꯣ, ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛꯑꯦ. ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯥꯕꯅꯤꯅ ꯁꯪꯗꯦ. ꯉꯁꯤꯇꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯠꯈꯤꯗꯅ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦꯗꯅ. ꯁꯦ, ꯅꯪꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯄꯣꯠ ꯌꯣꯟꯕꯁꯦ ꯌꯥꯎꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ. ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯃꯔꯛꯇ ꯐꯝꯕ ꯇꯜꯂꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏ. ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯒꯅꯤꯗꯀꯣ." "ꯑꯣ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦ. ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯦ. ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯣꯠꯁꯤꯠꯇꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ?" "ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯔꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯏ. ꯃꯔꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣꯠꯁꯤꯠ ꯐꯠꯇꯕꯅ. ꯅꯪꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯥꯕꯗ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯈꯔ ꯍꯦꯛꯂꯒ ꯄꯤꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯅꯤ, ꯅꯪꯅ ꯌꯣꯟꯕꯗ ꯌꯥꯎꯕꯤꯅꯕ." "ꯌꯥꯏꯌꯦ, ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯑꯗꯨꯕꯣ. ꯄꯨꯔꯛꯑꯣ ꯌꯣꯟꯕꯤꯒꯦ. ꯑꯇꯣꯡꯕꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ 10 ꯀꯨꯟ ꯍꯦꯛ ꯈꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ." "ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯌꯥꯏꯌꯦ." "ꯍꯩꯃꯥ, ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛꯏꯔꯣ ꯄꯣꯠ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ?" "ꯑꯣ, ꯆꯠꯂꯤꯉꯩꯗꯅꯦ ꯑꯍꯣꯡ ꯑꯆꯥꯎ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯂꯩꯔꯛꯏꯅꯤ. ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯉꯩꯗ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯇꯥꯡꯉꯤꯗꯣ. ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯀꯩꯊꯦꯜꯅ ꯈꯔ ꯐꯕꯖꯥꯠꯅꯤ." "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯥꯗꯒꯤ ꯍꯣꯡꯅ ꯂꯩꯔꯛꯑꯣ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯗ ꯇꯥꯡꯅ ꯌꯣꯜꯂꯁꯤꯔ ꯈꯪꯗꯦ." "ꯍꯩꯃꯥ, ꯌꯥꯏꯅꯦ. ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯌꯣꯟꯕ ꯉꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ." "ꯅꯪꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ." ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯆꯥ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯪꯕ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯣꯏꯆꯥ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. "ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯃꯝꯃꯨꯀꯣ. ꯑꯩ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯃꯤ ꯀꯧꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ, ꯑꯝꯇ ꯊꯣꯛꯎꯈꯤꯒꯦ." "ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ." "ꯍꯩꯁ, ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯅꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯃꯤ. ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯅꯣꯏꯅꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯅꯦꯍꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ. ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯒꯦ. ꯃꯣꯏ ꯑꯥꯗꯒꯤ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇꯕ ꯃꯥꯏꯅ ꯃꯥꯟꯖꯅꯤꯗ. ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛꯁꯦ ꯈꯔ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯤꯔꯩꯁꯤꯗ ꯌꯦꯞꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯥꯅꯅꯕ." ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯏꯆꯥꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ. ꯊꯣꯏꯆꯥ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯉꯛꯄꯒ ꯑꯁꯪꯕꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯍꯟꯈꯤ. "ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯜꯂꯒꯦ. ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯝꯗꯣꯛꯑꯒ ꯂꯩꯔꯦ. ꯁꯤꯗꯅꯦ ꯍꯜꯂꯛꯇꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯅꯤ ꯏꯃꯧꯗꯣ. ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ. ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯅꯒ ꯂꯥꯡꯐꯩꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤꯅ." "ꯍꯩꯃꯥ, ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ? ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯌꯧꯔꯣ. ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯀꯣꯏꯔꯛꯑꯣ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯪꯕꯤ ꯍꯟꯈꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ. ꯄꯣꯠꯐꯝꯗ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯈꯔ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯣꯅꯣ. "ꯏꯅꯦ, ꯑꯂꯨ ꯈꯔꯒ ꯊꯥꯎ ꯈꯔꯒ ꯂꯧꯒꯦ." "ꯍꯣꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯌꯨꯀꯣ." ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯄꯣꯠ ꯇꯝꯅꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯔꯤ. ꯃꯣꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥꯗꯣ ꯀꯣꯔꯣꯛ ꯑꯣꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯔꯛ ꯅꯥꯔꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯐꯠ ꯌꯦꯞꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯄꯣꯠꯐꯝꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ. "ꯑꯣꯟꯊꯣꯡ ꯀꯨꯏꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯅꯪꯕꯣ. ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯞꯄꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯩꯅꯦ ꯅꯟꯗꯣꯜꯕꯤꯅꯥ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯀꯦꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯕꯅꯤ." "ꯏꯃꯥ, ꯌꯦꯡꯉꯨꯗꯣ.
ꯄꯣꯠꯐꯝꯗꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯌꯦꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯆꯥꯔꯁꯨ ꯌꯥꯅꯤꯅ ꯍꯩꯃ ꯃꯤ ꯎꯍꯧꯗ꯭ꯔꯣꯕ ꯅꯪꯕꯣ ꯏꯁ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯄꯣꯠꯐꯝꯗꯩꯗꯤ ꯇꯧꯗꯦꯍꯦ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯕꯨ ꯃꯤ ꯈꯪꯅ ꯂꯧꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯧꯔꯛꯏꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯦꯜꯗꯤ ꯁꯨꯗꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯅꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯄꯣꯠ ꯇꯝꯃꯤꯀꯥꯟꯗꯨꯗꯅꯦ ꯐꯠ ꯌꯦꯞꯄꯛꯄꯅꯤꯗꯅ ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯞꯇꯦ ꯏꯃꯧꯗꯤ ꯈꯔ ꯍꯩꯁꯤꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯄꯨꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯁꯨꯕ ꯇꯟꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤꯅꯦ ꯐꯤ ꯈꯔ ꯇꯦꯛ ꯇꯦꯛ ꯁꯥꯕꯁꯤꯅꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯃꯦꯟꯕ ꯀꯣꯟꯅꯗꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯅꯟꯗꯣꯟ ꯕꯤꯅꯥ ꯍꯣꯏꯗꯒꯤ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯈꯤꯇ ꯍꯦꯛꯎꯒꯦꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯅꯪ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯑꯁꯪꯕꯤ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯣ ꯃꯧ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯦ ꯇꯥꯔꯦ ꯇꯥꯔꯦ ꯏꯅꯦ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯨꯔꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯦ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯣ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯣ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯅꯦꯁꯦ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯃ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈꯤꯌꯦ ꯑꯣ ꯅꯣꯏ ꯏꯪꯈꯣꯜꯒꯤ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯇꯦꯛꯄꯁꯦ ꯈꯤꯇ ꯍꯦꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝꯃꯣꯏꯗ ꯀꯥꯡꯍꯧꯗ ꯍꯥꯞꯅꯅꯕ ꯈꯤꯇ ꯍꯦꯛꯀꯦ ꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯦꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯈꯨꯗꯥꯗꯣꯛꯄ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯕꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯦꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯏꯅꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯦꯛꯎꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯇꯧꯒꯗꯕꯗꯣ ꯇꯧꯖꯔꯣ ꯏꯔꯨꯖꯅꯤꯡꯕꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥ ꯇꯦꯛꯄꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯁꯪꯕꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯐꯪꯅ ꯍꯦꯛꯂꯒꯗꯤ ꯈꯨꯗꯥꯝ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯥ ꯊꯣꯏꯆꯥ ꯈꯣꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯈꯔ ꯌꯣꯟꯕꯤꯔꯛꯎ ꯃꯣꯔꯣꯛꯁꯦ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯒꯤ ꯑꯄꯥꯟꯕꯅꯤ ꯈꯔ ꯇꯥꯡꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯣꯜꯂꯛꯎ ꯍꯩꯃ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯣꯔꯣꯛꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯁꯤꯕꯨ ꯅꯣꯏ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯄꯥꯜꯂꯤꯔꯣ ꯅꯣꯏ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯡ ꯆꯍꯤꯗ ꯄꯣꯠ ꯐꯠꯇꯦꯅ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯈꯤꯗꯥꯏꯅꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯅꯨꯡꯊꯥꯛꯀꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯐꯍꯜꯂꯤꯔꯕ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯅꯨꯡꯊꯥꯛꯅꯣꯗ ꯍꯥꯞꯇꯦ ꯍꯥꯞꯇꯦ ꯄꯣꯠ ꯈꯨꯠꯊꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯥꯕ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯣ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯥꯕꯁꯦ ꯄꯣꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯊꯥꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯐꯅꯅꯕ ꯉꯛꯑꯗꯕꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃꯀꯣ ꯁꯦ ꯌꯣꯜꯂꯛꯑꯣ ꯌꯣꯜꯂꯛꯑꯣ ꯅꯍꯥꯟ ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯏꯪꯈꯣꯜꯒꯤ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯄꯣꯠꯆꯥꯎꯗꯤ ꯌꯥꯎꯍꯧꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯀꯨꯏ ꯍꯦꯛ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯂꯛꯄꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯒꯤ ꯄꯣꯠꯇꯤꯅꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯨꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯥꯎꯕꯅꯤ ꯊꯥꯏꯅꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯈꯨꯝꯂꯝꯂꯒ ꯑꯁꯪꯕꯤ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯥꯡꯐꯩꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅ ꯃꯃꯧꯒ ꯃꯥꯒꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯀꯨꯝꯍꯩꯁꯦ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯕꯤꯅꯥ ꯏꯁꯧ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯁ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯦꯛꯏꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯧꯅꯤꯅ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯄꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯍꯪꯒꯦꯗ ꯍꯩ ꯃꯧ ꯃꯧ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯏꯃꯥ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯣꯔꯣꯛꯁꯤꯕꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯄ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯕ ꯃꯅꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯨꯗꯦꯛꯇꯅ ꯎꯞꯊꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛꯂꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯍꯦꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔో ꯅꯣꯏꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥꯁꯤꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯈꯣꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯁꯝꯕꯜꯁꯦ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟ ꯈꯣꯠꯆꯤꯟꯗꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯤꯞꯇꯅ ꯂꯣꯡꯉꯒ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯁꯟ ꯆꯪꯂꯕꯁꯨ ꯎꯍꯧꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ ꯍꯦꯔꯥ ꯏꯃꯥ ꯆꯨꯝꯅ ꯆꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯦꯝꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯎꯁꯨ ꯎꯗꯅ ꯄꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯕꯗꯨꯗꯤ ꯆꯨꯝꯗꯦꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯏꯇꯣꯝꯇꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯉꯝꯗꯣꯔꯤꯒꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯣꯏꯅ ꯅꯅꯤꯡ ꯅꯈꯥ ꯄꯪꯇꯧꯗ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯈꯪꯉꯦꯗꯅ ꯅꯣꯏ ꯅꯍꯥꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡ ꯀꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ ꯃꯅꯤ ꯃꯃꯧꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯑꯁꯪꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯣꯅꯣꯗꯤ ꯃꯅꯥ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯈꯠꯅꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯤꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯃꯨꯕꯤꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯃꯄꯥꯝꯗꯒ ꯈꯔ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯂꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯈꯤꯇꯪꯁꯤꯒꯤꯕꯨ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯇꯟꯗ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯏꯀꯥꯏꯗ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯈꯔꯒꯤꯕꯨ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯕꯤꯅꯥ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯧ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯊꯕꯛ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃꯗꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯁꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯑꯃꯨꯕꯤꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯏꯔꯨꯖꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯣꯅꯣꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯪꯂꯒ ꯉꯥꯔꯨꯕꯥꯛꯇꯒꯤ ꯉꯥ ꯑꯌꯥꯏꯕ ꯈꯔꯁꯨ ꯍꯦꯟꯇꯥꯛ ꯈꯔꯒ ꯀꯣꯠꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯈꯤ
Ngaihakki matungda amubisu irujaba karaklaga chak thongnanaba haiduna chakhum changlei. Kangsoi thongbada hapke haiduna ngarubak yengluba adudadi. Ngarang haplamba nga adu mayeng khangta taraga leiramba aduda amubina sone. Ngarubak si yang khaliba. Nate haudungnaga chagar chalo. Hayeng aidine yalaga thamdadi yararoi. Nga loikrena amu hairadi inem ngangbiya aduna ngangwada loirini ai. Honthi chapamdada leibani aina. Hindaksisu yam yamamdri. Nate karamba haudungnanone hindakasibu onthokna pamna chaba jalo. Chaphu kuplamba chirangsidi chikhairamdine se. Yamna haina chakhida. Yalaga thamdradi yararoi. Mathada ngangna thabaksinga adu loisilami amubi. Nungthilgi matamni. Asangbi amubi hoida laami. Bina masu leirami ngasidi nga yaiduna. Bina nga yairi bro. Thabak kankibasina sungtheng thengnade. Ho thabak komba yadiye thabak sudadi chara henba taba. Hoine adusu chumbi. Adubune nangnadi thabak nena koichat chatana honarinina. Somdana ne ho hatle. Tasin khomjinba hairadi pangnung nungaiba yaba imungni. Yabane tasin khomjinba watlabanina adum leirisini. Karidi upai leido. Ado aina tamigaidi hairu launu ko tanjai. Amu aingoda lana laukini. Noi mau hiti leitro. Leite. Mapamda kanano manama amangamde haibra. Adugi anaba hangwa chaki. Tamoi. Kariwano tamoi hikta. To. Mapamda mana chatlisi toisu toi mengkri bema. Nangna yumda leitabadagi khangdabai wani ko. Aikhoidi se yumse thangnarabanina oi. Ainaga chathokpada thengnabada hangbase mapamdani haidana hekta chakini. Halaklaga budine nang lakchingena thabak mayam se loisinjaba. Adugi hairurabudi adudane mase mapamda pot thaibrasu khangdeni. Mana mapam chapagi thorakpadane makhuta khaw mayom puraga hekta tholakpa. Aidi urise ani ahumlak surabani. Hoine aduna oitai. Handa akhoi imungi chengchak ngana chengba mayamse thuna loiribasidi. Aisu phanadi watanaba menbani wathandabani. Chana thaknanabase aina mayam paiduna thambasida. Mana mayumda pithoklibani ne thairibaniba. Kayadanu yenguko mause yam tawngamdori. Awoibani ibema haujikangi mausinga sina tawribase yaningdabana ne haina khoidine yamna leiba nattabanara khangdi. Adugumbadudi aigi imaudi tawdiye. Tawramoi yengbadane manadabani midasi. Hek yengbada noigi maudi adugumba tawgadaba midanate aigi imausidi yengu. Aina kitang ngangba yabanate machinse khumdoi ngairaga leiba. Wahang khudingi pakum wathe duni. Aina ngangba khudingi ne machinna se adum khumba. Adum khangabani mai mawongse aina chingnaba koirabani. Adu leitega ada leitega. Aina ne menbada sidore. Tawi bema. Namause laide ko laide. Khara ngangu. Laina henjilaktringaida. Khangdreda kamaina ngangdoino. Aina ne khonwaga khara chawri. Khanaba hekta oiba. Ikaye yumthangai thangnaba singna taraga. Tadro noiso aiga he ngangnabado. Asumna migi mani mamo khananaba higaiwa tawsilami. Asangbina asumna numit adumadi haukre. Nongmugi matamni. Asangbigi machanupa domba amadi mapuroiba kumar langphaidagi halaklami. Pare. Sumaina marak khara laknadi phaidana. Sungla helaktabadudi imau ibani tang tarak nungaitiba. Amubigi nupasu la amale makhona mataki. Punna hekta lakminarabani lamsang lakpagi wari pai chasu. Hai. Mau imau ibema ngasidi injangdo khara hawhanchiko. Warurabanina ahawba chaningi. Hoi pabung phananaba sinjaragena mauna. Lamsang lakpana waramani. Pothaduna leibiyo. Ado moi pabo podcast yamna leibirakte. Yumthangnabagi imau amubigi nupa jitendi yam leirei. Aikhoigidi noi ani susuna chatlibani. Dombana ima adugi maramsi lei. Langphaida leibada aikhoi pabungse masakana ngamlaktaduna hidak langthak maiba kai yengbada seldo khara changthokre. Aduna yamna leiraktrabani. Mathangdagidi mayam ama leiragi. Ha nang pabumu masa ngamdeba. Kaisu tawdraba hojikte. Kayam kana ngamdrino. Hojikpudi kaisu tawdrabani.
Khara kuirabagi mamanggi warini ima. Nangna pakatkankibasina. Nupiya, chak loisinaba tawro. Aisu ngahakta potharukige. Ho, potharo. Imauna maina loisanjara ani chakto. Mono mana phananaba silakedi haidoklamne aduga. Leiriba sel aduga nga laithokhrabadi atopa leiba amata konararoi. Matha sana phamni. Chakhumda manem asangbina hairai. Hai, mao. Seldo. Uphamdagi awat apa lainanaba oina thamjilo. Nga adudi ima puraagi. Nangne chak mai thagalo. Imadi kaidagi selna lairudoriba. Ngarangda natro sel amta leitena ine thoi chahoida chatlaga kai kaino chananaba khara yapaaga ibani chakhibaduba. Aduni leite selga amta. Patkhongdane lu thumbra yengoge. Migi lududa nga achauba yokpra haidana. Thengna ba hekta pura adabani. Ima chale. Asi hairamnaga asangbi thoki. Patkhong yawraklabada asangbi migi tharamba lu lang adu kaiduna yengi. Sum yengi amata nga changba thengnaramde. Kaino ni nga amta changde tawside. Kamdawni side. Sel tingdanaba ainadi honari. Aduga kari dawno ba ngasisibo. Aswai phawbada ngamta chattuni yengukige. Hadagdi daw phaba haigadra nga porom achauba machangnaga lairami. Lu ama thengnare. Madu ubada sangbidi phareda haiduna haraubana loire. Asumna nga adu mapu uhandana lauraga mayumda puraktuna thonglaga makhoi imung manung hauna chathokle. Suba nomba tanba asangbi amadi mononi. Migi mapot marat lona lauduna makhoi imungi awat apa menaduna pangwa wadana hinglibani. Asumna matam kharasu haukri nongmugi matamni. Lekai khul lam chatuna makhutna lonjaba sajaba phi puduna phi yonba laklami nupi ama laklami. Phi laugadro. Phi laubi haugadro. Phi phajaba yaura iye. Asangbi khoigi yomda amuk thonglari. Mono phi saduna lairami. Aduga manem asangbi sumangda irujaduna lairami. Ima phi yonba lai mali. Ima yenghosiro laudraswa. Hoi. Yengu kausilaga. Oh iche somdamda changbiro. Kari phi yaura igemda yengjage. Oh yaye yengu. Phajaba yam yaurakpani inaw. Nahanoina setpa inbada yam pakjagadaba. Kadaino ne Purikasu yam yaurina side. Ima lao yengu lao. Ibema phi yonbiya. Nangidubo ahana khoinaga setpa yaba inba yaba phiga yaubrane. Yawe ini kaigi yaudane. Ahalnaga set inbada pakjabi. Alu ironba machu khongdro maku machu. Yamna lemba machu ne. Yengu se ini. Hoini he yam phajaini nangi phi sidia. Phajakre. Nungsa marak sidane nakhongna chalaga yonbanina yam waramgani. Ibema hotnaribadubudi yamna phai hotnagadabani. Suba nomba ngammingai ine hoidine pangal halagli ngamdre thabak akanbaga suba. Hoine icha isugi hotnabada wabaga kawre aidi. Moidabu mi amamum oijarabadi haidana hotnaribani ini. Kayambu tongge sumaina yonba chatpasiba. Kharabudi adum tonglibanida. Haina singna sizinaradi. Inaw, iche isingita thakeba. Jo, ising lauthokpiruro. Waramani. Nathawna laiko ibema nangse. Nusibiba mina thagatpirakpasu yawi ini. Aduga khara nusidaba singna hekta tati hairakpasu mayawi. Khangdeda, mi makhal mathelni ini. Ini hoigumba ngakta lairadi hingminnabada khayagi matik nungaigani. Lairaba aikoigi awaba masak khangbiba midine yamde doine. Mani adumakni. Sel khara paiba imungna awaba masak khangde. Selgi awatpa leibanina suraga nomlaga chaba aikoidine awabagi masak phajana khangi. Mono ising putuna thoglai nupidusu isingdo hauna thakchari. Wari watai koina tawduna lairami ngahakti asangbi inapi amaga mamau monogi phurit amaga lauhaure. Ngahaki matungda fiyonbi nupidusu chatkre. Nupi adu chakraga mani mamau. Mana yephoba phi amamam puthoknaragle. Ima yengune. Seldi amtangi pikre. Aduga firoldi ani lahaure. Ima as yam pami phi singse. Madi khangamoidoini ko. Aikoina phi yephowe haibase. Phareda phajana ketharaga sethage.
Haima, nangsu yaphobro. Ai sunini he yengoto. Imane inbata limjaroidro. Khangamoi magi dine phi mayam yambanina khangoi ye. Loine hekta chingthoktana yengi do ibani dia. Adudi tanja lauraga phak makha sida namsinbani dana. Masu khangde adum chakredana. Nungaireda. Asumna mani mamaudo noktuna wari sanarami. Kayada nungairiba migi mapot henjana lauraga. Yamna sel paidana taujaba. Karbarsu nataba aduda. Maralde laita sangom thakningbi mani mamauna sum tauduna. Migi mapot ubayade yepto gita tauraga lay. Huran bi haibaduni. Binaga mamau amubiga khatnarami. Hai. Taubangam biya. Aina lairiba potchay nga chak imungi mayam sibu nayumda thainanaba laibro ha imung sida lairiba potchay mayam se napamda pinanaba ni khaluribra banang ipamda toinasu chachadaba ibu ipam chatli gaina badanam gadi tawbirakanu de ima mari makhong samnadaba wayam nangang bigan ai suminina sauningai aina kaida ipamda pot thairage karigi thaidani imungi potchay loiriba mayam se hapta phade adu walega ada walega adu loirega amuk toiba nangna na pamna thaibagi natro loirise adu natradi cha insang bora charabro masana loijakhibadubo ainaro chakhum panare haiduna aingonda loine insinbiba imung sida lai ama leiri pochai se swai mangba aina thanamedana hekta leiramoi sibo ainaro aibu pochai mayam se phamaga adum sangaga leiro hairibro hai yum sida lehori base nangna yum mase sangna naba lehoriba pochai yumgi mayam ase yengsinduna leinanaba iniem sina sel tana naba chakre hairadi khara jeksin khoijina tawdana layudana adusu nati sel tan bagi awaba khangdredina jom tawthokpa natro khuchau thadana nungai rakhini yam nungai rakhini imung se sara helaga phagadabani imana adamna hairadi aisune sunomdaga sel thokna na batawjaraki imatana adum putho aga chabado aisu nungaitri aina haibadi madugi wangakta nati imana hairisi imana chathok khothokrabasu jeksinna haina singna pochai singa se sizinaba adubu oiro konaba khara khakta tawraga loiri ka hena jom tawthokpadudi madugi ni ngangi se asumna mani mamaudu khanaba adu yum thangnabagi asangbi amani mamau nupina sutarami adu targa asangbi di noklibani asumna namit adumadi haukre amubi leitaba tanja yengduna binada higaiwa kamsin balaknami asangbi binai be manangbu ne wa matam ge tawni nanguraga ningsinglai ni hi kaiwano tamo otasi tanbu taleda haidauga pau koi tamba amuk takhini maida asengba auba pau tamthokpadi ne kaide kaino soiradi semthoknabagi tanja phangidana semthokpinidana yadragana yadabagi thabak tawnidana ho nang leitringaidane namausi laikai mamanabi mayamgane singju chanarubani haiduna yamna tawbani ya baba ho iche tawjasanu adugidi kaidi nong phado miga loina tinaba sisu phai ka helaklaba budi phatte haibagi wani aina pocha yamna loisilai haidana ngangbani na handi khumme masu machindo pepa aisu ngangbani nusidabati nate imauga se nusikraponi adubune potki mamal khangdaba asini aina sauningbase as nong phadoka nate da toiri da moigi se aikhoisu amta haidre ngangdre tandana moina ne iwasu lobiroidaba natro sauningida ai onsinbaga talida ngangbaga lepeda hona maudo gyan tananaba nangna phasana hayu yajanida angang moina maning tawbo yabrane mapamdasu thaide ye potloi salambagi aina ngangbada mapamdaga chatte ye o machin thirini chatlini aikhoi loina uhaurini is kayada machin thirino mana thokpa oida badaba mayam ama haijilamlaga chatkre hainau yamna pali amubi khoigi hekluge haina lai monona ngasidi amubi hainau kita heke noidi haise yamna pali phasu yam phaje iche imala goini heo ai khondi chabana yadre ngangbodo yam taningdeba adu toramiga ada reiramdriga adu hekto omega aina loina hektok cha thokpadona ngangi taba haiba ngamba nateda cheksin khoijindena haima kainege adudia haira apanbaside adum chanei kaino heknaraga no indolna khara khichu heli
ꯃꯤ ꯄꯤꯖꯅꯤꯡꯗꯕ ꯁꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯆꯦ ꯑꯩ ꯈꯣꯟꯊꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯊꯩꯔꯦꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯣꯅꯣ ꯍꯩ ꯍꯦꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯌꯥꯔꯛꯇꯕꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯅꯦꯝ ꯑꯁꯪꯕꯤꯗ ꯇꯝꯃꯤ ꯍꯩ ꯍꯦꯛꯀꯦ ꯌꯥꯗꯦꯕ ꯇꯧꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯍꯩꯗꯣ ꯃꯣꯏ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯆꯥꯔꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯝꯊꯖꯁꯅꯤ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯍꯩꯅꯧ ꯑꯃꯨꯟꯕꯗꯣ ꯃꯈꯖꯥꯏꯒ ꯉꯁꯪ ꯉꯁꯪ ꯉꯥꯡꯉꯗꯅ ꯇꯤꯟꯒ ꯇꯥꯔꯄꯣꯠꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯦꯛꯑꯣꯒ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯐꯖꯕ ꯑꯃꯨꯟꯕꯗꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯦꯛꯂꯒꯦ ꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯅꯝꯗꯅ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯪꯕꯤꯅ ꯏꯃꯧꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯂꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯦꯛꯄꯤꯔꯨꯒꯦꯁꯤ ꯃꯣꯏꯗꯩ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯀꯅꯥꯗꯩ ꯍꯦꯛꯇꯣꯏꯕ ꯏꯃꯥ ꯅꯅꯦ ꯊꯣꯏꯆꯥ ꯍꯣꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯦꯛꯎꯗꯣꯏꯅꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯠꯄꯗꯗꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯔꯒ ꯊꯝꯍꯧꯏꯗ ꯑꯁꯪꯕꯤ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯍꯦꯛꯂꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯆꯥ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯆꯥ ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯍꯩ ꯔꯥꯒ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯗ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯍꯩ ꯔꯥ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯩ ꯋꯥꯅꯣꯗ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯏꯁꯨꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯩꯅꯧꯁꯤ ꯃꯨꯟꯕ ꯉꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄ ꯍꯩꯅꯧ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯈꯛ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯔꯒ ꯊꯝꯃꯕꯅꯤ ꯃꯨꯜꯂꯒ ꯆꯥꯅꯅꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯃꯨꯟꯕꯕꯨꯗꯤ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯣꯏꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯅ ꯃꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯖꯗꯕ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯐꯖꯕ ꯗꯦꯁꯀꯤ ꯍꯩꯅꯧꯒꯤ ꯖꯥꯠ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤꯒꯗꯤꯅꯦ ꯆꯥꯎ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯄꯥꯟꯕꯗꯤ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯆꯩꯅꯒ ꯀꯜꯂꯒ ꯐꯤꯅꯒ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯃ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯏ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯤ ꯉꯥꯡꯕꯒ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅꯦ ꯃꯧ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯋꯥꯕꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯪꯕꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯅꯕ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯊꯣꯏꯆꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯍꯩꯅꯧꯗꯨ 12 ꯁꯨꯕ ꯍꯩꯅꯧ ꯑꯗꯨ ꯄꯠꯊꯜꯂꯤ ꯆꯥꯕꯗ ꯍꯥꯎꯔꯗꯕ ꯐꯖꯔꯕ ꯃꯇꯥꯡꯅꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯏꯜꯂꯤꯕ ꯃꯐꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯖꯤꯛ ꯀꯨꯞꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯃꯃꯧꯒ ꯈꯥꯏꯔꯒ ꯆꯥꯊꯣꯛꯏ ꯊꯣꯏꯆꯥꯅ ꯇꯨꯝ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯋꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯁꯤꯡ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯍꯩꯅꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯖꯔꯤ ꯁꯨꯝ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗ 12 ꯁꯨꯕ ꯍꯩꯅꯧ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯠꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯆꯥ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤ ꯊꯣꯔꯥꯏ ꯃꯆꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯅ ꯈꯥꯔꯒ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯍꯩꯅꯧꯁꯤꯕꯨ ꯆꯪꯉꯒ ꯍꯦꯛꯂꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯨꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯗꯦꯗꯀꯣ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤꯗ ꯑꯩꯗꯤ 12 ꯁꯨꯕ ꯍꯩꯅꯧꯅꯤꯅ ꯍꯦꯛꯈ꯭ꯔꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯕꯗꯨꯅꯦꯕ ꯈꯪꯅꯤꯀꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯊꯣꯏꯆꯥ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯂꯞ ꯇꯧꯅ ꯃꯃꯧ ꯃꯁꯨꯁꯤꯡꯗ ꯍꯩꯅꯧ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯦꯛꯏ ꯍꯪꯂꯤ ꯍꯦꯛꯏ ꯀꯧꯕ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯪꯕꯤ ꯍꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯊꯣꯏꯆꯥꯅ ꯑꯁꯪꯕꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯊꯣꯏꯆꯥꯁꯤꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯁꯤꯗ ꯁꯥꯎꯔꯞ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯩꯅ ꯍꯩꯅꯧ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯉꯖꯥꯠꯂꯥ ꯏꯁ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯑꯣ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯆꯪꯉꯣ ꯐꯤꯗꯥꯒ ꯌꯥꯎꯗꯕꯤꯗ ꯐꯝꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯁꯪꯒꯣꯏꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯝꯃꯒꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯏꯕꯥꯅꯤꯅ ꯍꯩꯅꯧꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤꯗꯅ ꯑꯗꯣ ꯍꯩꯅꯧ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇꯠꯂꯝꯃꯤꯔꯣ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦꯍꯦ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯥꯛꯇꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣꯃ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯅꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯏꯃꯒꯤ ꯃꯁꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯩꯅꯧ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯀꯩꯅꯣꯝꯁꯨ ꯄꯥꯏ ꯃꯣꯏꯅꯒ ꯍꯦꯛꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯂꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯪꯉꯕꯣ ꯐꯖꯅ ꯑꯣ ꯍꯪꯉꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯦꯛꯇꯦ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯀꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯅ ꯀꯤꯗꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯉꯛꯄꯅꯤ ꯑꯣ ꯍꯦꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯛꯎꯗꯅ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯦ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯑꯗꯨꯈꯛꯀꯤꯕꯨ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯅꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯁꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯈꯨꯟꯗꯣꯟꯒꯤ ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯅꯦꯝꯕꯣꯛꯇꯅꯦ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯗꯣ ꯅꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯁꯤꯖꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯂꯪꯉꯤꯌꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯕ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯅꯤꯛꯇꯅ ꯇꯣꯛꯑꯗꯕꯅꯤ ꯉꯝꯃꯤꯗꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟ ꯃꯧꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤꯅꯦ ꯏꯅꯣꯝ ꯏꯀꯨꯒꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯗꯒꯦ ꯈꯟꯗꯅ ꯏꯃꯧꯁꯨꯅꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯧꯁꯨꯅꯦ ꯆꯞ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯟꯅꯔꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯕꯤꯅꯥꯒꯤ ꯃꯧꯁꯦ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯃꯧꯁꯤꯁꯨꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯐꯥꯎꯕꯤꯅꯤ ꯃꯆꯤꯟꯁꯦ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯈꯪꯉꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯕꯅꯤꯅ ꯇꯥꯏꯌꯦ ꯈꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ
ꯑꯗꯨꯏ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯃꯧꯗꯤ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯥꯡꯕ ꯂꯧꯏ ꯊꯥꯒꯠꯄꯩ ꯋꯥꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯐꯩꯍꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯆꯩꯕꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯃꯆꯤꯟꯁꯦ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯍꯣ ꯐꯩꯌꯦ ꯐꯩꯌꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ ꯅꯃꯧꯗꯣ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯣꯏꯆꯥꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯩꯅꯧ ꯍꯦꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯑꯁꯪꯕꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯁꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯑꯃꯨꯕꯤꯅ ꯃꯨꯒꯥꯒꯤ ꯐꯅꯦꯛ ꯑꯃ ꯁꯨꯔꯒ ꯄꯣꯂꯥꯡꯈꯣꯛꯇ ꯐꯧꯔꯝꯕꯅꯤ ꯂꯧꯁꯤꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯠꯇ꯭रो ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯗ ꯐꯧꯔꯝꯕꯗꯨꯕꯣ ꯃꯥꯅꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨꯈꯤꯒꯦ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯅꯈꯥꯒꯤ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯐꯧꯔꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯍꯦꯡꯉꯛꯏ ꯄꯣꯠ ꯃꯥꯡꯕ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯂꯩꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯤꯁꯥ ꯆꯥꯕ ꯂꯩꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯐꯅꯦꯛ ꯍꯨꯔꯥꯟꯐꯝꯁꯨ ꯂꯩꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯟꯗꯛ ꯄꯣꯠ ꯈꯨꯃꯥꯡ ꯆꯃꯥꯡꯁꯤꯕꯣ ꯏꯃꯥꯗ ꯍꯪꯒꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤꯅ ꯈꯪꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯅꯦꯝꯕꯤꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯣꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯤꯁꯥ ꯆꯥꯕ ꯃꯤꯒ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏ ꯀꯥꯏꯗꯩ ꯋꯥꯅꯣ ꯂꯩꯇꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯋꯥꯔꯛꯄꯗꯅꯦ ꯅꯤꯁꯥ ꯆꯥꯕꯒ ꯀꯤꯗꯅ ꯆꯥꯅꯗꯕꯅꯤ ꯑꯍꯜ ꯈꯔꯅ ꯌꯨ ꯆꯥꯛ ꯈꯔ ꯊꯛꯆꯔꯒ ꯂꯩꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨ ꯍꯪꯉꯤꯗꯨꯕꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯅꯦꯛ ꯑꯃ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯔꯒ ꯐꯧꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯧꯁꯤꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯍꯥꯏ ꯅꯪꯅ ꯀꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯐꯤ ꯊꯝꯐꯝꯗꯒꯅꯦ ꯐꯖꯅ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯚꯥꯞ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯀꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯌꯦꯡꯉꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯨꯒꯥꯒꯤ ꯐꯤ ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯐꯅꯦꯛꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯅ ꯁꯦꯠꯆꯕ ꯐꯅꯦꯛꯅꯤ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯗ ꯊꯋꯥꯏꯒꯁꯦ ꯂꯩꯖꯔꯝꯅꯤꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤꯕꯨ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯏꯃꯥꯅꯦ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯉꯕꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯃꯤꯀꯣ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏꯗꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯦ ꯐꯅꯦꯛ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯆꯨꯔꯥꯀꯣꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯆꯠꯅꯅꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯃꯍꯩ ꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯏ ꯃꯣꯅꯣꯃꯥꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯀꯦꯊꯔꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯍꯧꯔꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯣꯔꯛꯑꯕꯅꯤꯀꯣ ꯏꯃꯥꯒ ꯏꯟꯗꯣꯟꯒꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯂꯣꯏꯗꯣꯔꯦ ꯏꯆꯦ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯊꯨꯔꯣꯀꯣ ꯊꯦꯡꯉꯕꯅꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤꯅ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯃꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯝꯕꯅ ꯍꯥꯜꯂꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯏꯆꯦ ꯃꯣꯅꯣꯅ ꯁꯦꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯐꯅꯦꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯐꯅꯦꯛꯇꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯕꯤꯅ ꯉꯛꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯐꯅꯦꯛꯇꯨꯕꯨ ꯀꯥꯏꯗꯩ ꯂꯩꯔꯤꯅꯣ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩꯗꯤ ꯁꯦꯠꯄ ꯑꯝꯇ ꯎꯗꯦ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯈꯣꯠꯇꯣꯛꯄꯗ ꯑꯣ ꯁꯤꯔꯣ ꯀꯨꯏꯔꯦꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕ ꯑꯃꯨꯔꯛ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯁꯦꯠꯅꯔꯒ ꯎꯄꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕ ꯅꯍꯥꯟ ꯐꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯑꯦ ꯁꯦꯠꯇꯣꯛꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯄꯒ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯔꯕꯣ ꯌꯥꯝ ꯄꯛꯆꯗ꯭ꯔꯕꯕ ꯑꯩꯒ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯐꯖꯩꯌꯦ ꯄꯛꯆꯩꯌꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯐꯅꯦꯛ ꯑꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯄꯣꯂꯥꯡꯈꯣꯛꯇ ꯐꯧꯔꯝꯕꯅꯤ ꯂꯧꯁꯤꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯪꯕꯅꯤꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏꯍꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯪꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯣꯅꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯕꯤꯅꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯉꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯌꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯎꯍꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯅꯝꯒꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯐꯤ ꯁꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯛꯄꯁꯤꯗꯤ ꯉꯥ ꯑꯔꯧꯕꯗꯨ ꯃꯦꯠꯂꯒ ꯎ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯇꯦꯛꯄꯗꯨꯒ ꯆꯥꯛ ꯄꯣꯡ ꯄꯣꯡ ꯁꯥꯕꯗꯨꯒ ꯆꯥꯔꯗꯤ ꯍꯥꯎꯅꯤ ꯎꯍꯧꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯎꯗꯅꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯣ ꯉꯥ ꯌꯥꯏꯅꯅꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯎꯍꯧꯏ ꯃꯤꯔꯛ ꯅꯥꯔꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒꯅꯦ ꯁꯤꯡꯗꯣ ꯈꯔ ꯂꯧꯍꯧꯁꯤ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯈꯤꯇꯪ ꯃꯝꯃꯛꯄꯒ ꯇꯧꯁꯤꯗꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯅ ꯎꯔꯗꯤ ꯇꯝꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯑꯕ ꯌꯥꯅꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯪꯉꯛꯑꯒꯅꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯈꯨꯝꯃꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯇꯧꯈꯤ ꯑꯩꯗꯤꯀꯌꯥ ꯀꯩꯗꯧꯗꯦꯗ ꯏꯃꯥ ꯃꯗꯨ ꯈꯤꯖꯩꯀꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯅꯔꯛꯑꯗꯤ ꯍꯩ ꯄꯪꯒꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯣꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯗꯅ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤꯅꯦ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯧꯔꯒ ꯆꯥꯔꯤꯁꯦ ꯁꯦꯜ ꯅꯨꯡꯒ ꯇꯨꯡꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯣꯏꯅꯤ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯅꯥꯔꯛ ꯌꯦꯛꯂꯛꯄꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯣꯏꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟꯒꯤ ꯆꯦꯡꯁꯨꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯗꯕꯅꯤ ꯀꯝꯗꯧꯁꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯒꯤ ꯆꯦꯡꯐꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯀꯣꯠꯂꯣ ꯇꯥꯂꯛ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯑꯁꯪꯕꯤꯅ ꯃꯤꯔꯛ ꯅꯥꯔꯛ ꯌꯦꯡꯅ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯍꯣꯏꯗꯒꯤ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯆꯪꯐꯝꯗ ꯄꯩꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯁꯠꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯗꯥꯎ ꯌꯥꯗꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯉꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯏꯅꯦ ꯑꯁꯪꯕꯤ
ꯁꯤꯡ ꯍꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯤꯔꯣ? ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯂꯧꯒꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯦ, ꯃꯌꯥꯏꯗꯩ ꯁꯠꯂꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯏꯅꯦ? ꯏꯍꯦ, ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯆꯠꯊꯣꯔꯛꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯁꯤꯡꯁꯦ ꯅꯅꯦ ꯕꯤꯅꯥ ꯍꯣꯏꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ, ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯝꯕꯁꯤꯗꯅꯦ ꯈꯔ ꯄꯤꯛꯄꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯅꯦꯅ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯈꯟꯕ. ꯑꯣ, ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯜꯍꯧꯔꯣꯀꯣ, ꯑꯩ ꯑꯝꯇ ꯆꯪꯉꯨꯈꯤꯒꯦ. ꯑꯁꯪꯕꯤꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ. ꯑꯁ, ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏꯅꯣ ꯑꯁꯤꯅ? ꯑꯩ ꯊꯣꯏꯆꯥ ꯍꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒꯦ, ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯊꯦꯡꯅꯗꯅꯕ. ꯑꯃꯨꯕꯤꯒ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯅꯣꯏ ꯏꯅꯦ ꯕꯤꯅꯥꯗꯩ ꯂꯧꯕ ꯉꯥꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯍꯥꯏꯕ, ꯑꯇꯩꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤ. ꯅꯍꯥꯟ ꯂꯧꯕꯗꯣ ꯂꯣꯏꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯥꯅꯁꯨ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯂꯩꯁꯦꯅꯅꯦ ꯉꯥꯔꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯣꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦꯕ. ꯍꯣꯏ, ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯉꯥ ꯑꯌꯥꯏꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯏ, ꯃꯍꯥꯎ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯅꯦꯝꯁꯦ ꯉꯥ ꯌꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩ. ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯤꯇꯪ ꯄꯥꯡꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ. ꯃꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯧꯎ. ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯧꯔꯗꯕꯅꯤ. ꯏꯅꯦ ꯕꯤꯅꯥ ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯤꯗ. ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯁꯨꯅꯦ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯟꯕ ꯀꯟꯕꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯅꯦꯝꯄꯣꯛꯅ ꯇꯝꯕꯗꯒꯤ ꯈꯪꯕꯅꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯟꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯅꯗꯤꯅꯦ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯝꯒꯅꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯨꯠꯁꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤ. ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯌꯥꯝ ꯐꯩꯌꯦ ꯅꯅꯦꯝꯁꯦ, ꯂꯨꯅ ꯇꯧ. ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯏꯅꯦꯁꯤꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯦ. ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯍꯧꯗꯣꯏꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯣ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯗꯅ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯆꯤꯟ ꯈꯨꯝꯃꯒ ꯈꯠꯅꯕꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯁꯦꯔꯥꯟ ꯇꯨꯔꯥꯟ ꯑꯆꯨꯝ ꯑꯔꯥꯟ ꯊꯤꯗꯕꯤꯗ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯕ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯊꯨꯅ ꯊꯨꯅ ꯂꯣꯏꯊꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯤꯛꯅ ꯁꯦꯛꯁꯤꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯦ. ꯑꯁ, ꯉꯥꯡꯕꯗ. ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯊꯩꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯄꯥꯝꯗꯁꯨ ꯆꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ ꯇꯣꯏꯅ. ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯆꯃꯥꯡ ꯃꯥꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯤ. ꯆꯦꯡꯁꯨ ꯊꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯣꯏꯕ. ꯑꯩꯅ ꯈꯩꯔꯒ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯦꯗꯅ ꯆꯦꯡꯐꯨꯁꯤꯗ ꯆꯦꯡꯐꯨꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯍꯦꯟꯊꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ. ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝꯃꯟꯕꯅꯤꯅ ꯈꯨꯟꯊꯤ ꯆꯥꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯗꯣ. ꯉꯥꯁꯨꯅꯦ ꯍꯧꯗꯣꯡꯅ ꯆꯥꯏꯔ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯌꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯊꯅꯝꯕꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕ. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯉꯥꯡꯕꯅꯤ. ꯑꯁ, ꯉꯥꯡꯕꯗ. ꯏꯅꯦꯝꯅꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯄ, ꯃꯤꯗꯒ ꯄꯪꯄꯤ ꯄꯤꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ. ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ, ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯆꯦꯡꯐꯨꯗ ꯊꯝꯃꯝꯕ ꯆꯦꯡꯕꯨ ꯃꯥꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯗꯕ. ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤꯗꯤꯀꯣ. ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯄꯣꯠꯀꯥꯁꯦ ꯆꯦꯡꯐꯨꯗꯒ ꯍꯥꯞꯅꯩꯌꯦꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯅꯣꯏꯁꯤꯗꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯅꯤ. ꯆꯦꯡꯗꯤ ꯇꯤꯟ ꯍꯧꯗꯣꯡꯅꯁꯨ ꯆꯦꯟꯅꯗꯦ. ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯝꯇ ꯀꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯣꯏ. ꯉꯥꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯍꯨꯏꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡꯅ ꯆꯥꯈꯤꯕ ꯌꯥꯏꯀꯣ. ꯆꯦꯡꯐꯨꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯄꯔꯃꯥꯟ ꯆꯥꯗꯦ. ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒ ꯆꯪꯉꯒ ꯂꯧꯊꯣꯛꯏꯖꯥꯠꯂꯣ? ꯍꯣꯏ, ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ. ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅ. ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ. ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯑꯩꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯈꯣꯏꯖꯟꯗꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯊꯝꯐꯝ ꯆꯥꯗꯕꯩꯅꯤꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯩꯔꯛꯏ. ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯟꯗꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤ. ꯃꯥꯡꯉꯤꯁꯦ ꯇꯣꯏꯃꯟꯗꯅ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯊꯝꯃꯤ. ꯆꯦꯡꯐꯨꯗꯨꯗꯤ ꯂꯣꯠꯄ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ. ꯅꯨꯄꯤ, ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯆꯤꯡꯅꯔꯛꯏ. ꯑꯩꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯦ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯕꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯅꯤ. ꯅꯣꯏ ꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯏꯅꯦ ꯑꯁꯪꯕꯤꯗꯣ, ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯡ ꯄꯩꯍꯧꯕꯁꯦ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯤꯡ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯁꯠꯂꯒ ꯃꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯍꯣꯟꯖꯤꯟꯍꯧꯕꯅꯤ. ꯃꯣꯏꯅꯒ ꯑꯣꯏꯔꯤꯖꯥꯠꯂꯣ? ꯍꯥ, ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯔꯤꯕ? ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯦ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯔꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯍꯣꯏꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗꯨꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ. ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯐꯝꯃꯤꯁꯦ ꯁꯤꯗ. ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯏꯅꯦ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯁꯤꯡꯗꯣꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯁꯠꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯏ. ꯑꯄꯤꯛꯄꯁꯤꯡ ꯈꯜꯂꯤꯅꯦꯅ. ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯁꯤꯡꯁꯦ ꯅꯣꯏꯒ ꯃꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯅꯦꯁꯨ ꯍꯥꯏꯍꯧꯏ. ꯀꯩꯅꯣꯗ, ꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯉꯥ ꯌꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯩꯕꯅꯤ. ꯃꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯦꯜ ꯈꯥꯏꯅꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯀꯩꯅꯣꯗ, ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯍꯧꯅꯩ. ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯇꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯍꯜꯅꯤꯅꯦ. ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯕꯤꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯦꯞꯄꯗ ꯑꯁꯪꯕꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗꯒꯤ. ꯑꯁꯪꯕꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯧꯒ꯭ꯔꯤ ꯃꯅꯥ ꯈꯔ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ, ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯗꯅ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯇꯨ, ꯍꯪꯉꯣ ꯑꯝꯇ ꯐꯖꯅ꯫ ꯏꯅꯦ, ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯪꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯕꯨꯔꯣ? ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯋꯥꯏꯗ ꯏꯅꯦꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯤꯡ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ꯭ꯔꯣ? ꯍꯦꯔꯥ, ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯃꯧ, ꯑꯩꯗꯤꯁꯦ ꯅꯅꯦ ꯊꯣꯏꯆꯥ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯁꯧꯒ꯭ꯔꯤ ꯍꯦꯛꯂꯨꯏꯅꯤ. ꯁꯧꯒ꯭ꯔꯤ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ꯫ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯡꯅꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯒꯤ ꯂꯧꯗꯣꯏꯕ? ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯏꯅꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯤꯡ ꯁꯠꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤꯗꯨꯗꯤ꯫ ꯏꯍꯦ,
Noi mi ona ba oiramgani ko ine di laude. Se thajadraga nane thoicha hoida changujo. Ine lauge hairasu hairaga laubudi phabani. Adune hanu thangda chinthiri sibu kaigino ine. Aibu chinthi ta hali. Haujikta imit makna uhaurabadubu taude haina cheline. Haima kari mau singni ge noidia. Hanubi ahal aingonda badanamga piradana. Kainone noibo. Mina laude hairaga. Haibema nangbune pau koitam mingonda seran turan tamsingano. Nungsi chanana arai leita tanaduna leiminari se thugainaba. Nungsidadana basilakano. Yamna ne tauba ngami noise. Kayada ngagliba hanubino ni yone mase. Machin asuk yamna thiba sibu. Mamang makhuna lamba phanglaba moina yamna ngamida. Adu yam ahalurga chinthiri dubu tandro ine. Hayeng sirasune jom ningthongna yamna thina lakna bini. He machok mapak naidaba saradana. Ahal hanubi aingonda huran biga tahaladana. He khangoidra dunoi. Nanim singda takedana. Asang bisauna phet haidokduna chatki nupidusu amubigi mangda khajik ikaina. Mana haijinbo oina thokle matagumna. Amubisu numit asidagi jingnaba henkalagri. Makoi imungda mangliba pot khumang asiga hairuragadi. Asumna numit adumadi haukre mathangi numitni ayuk anganbadani. Asang bisauna bina hoida laklami. Bina ibema namong nupi siam ngai khara warau. Mana aibu lekai mamangda chophale yoli. Mimangda ahal hanubi aingondabu moi ani changdana huran bigi mawongdaga ketlauna namini hekta. Haima kaidaunarage harisibo gyanga amata tadre aidi. Ho namong nupina aise sing huran bini haidana badanam taurin. Ngarang lekai mina tamba pau tajaragane. Asuk nungsi chanana leirise kaina naba silakpanane mana lauraga. Aingondaga mi mamangda huran bi mawongdaga waga hai kayadi nungai khidre. Ho ai hange phajana kaidaunari nodo. Hai mau thora ulao nani asangbiga kari kari hainage noibo. Ahana sina asuk sauna la ibisibo. Kaishulaiba wana deda aikhoigi singpairise. Nga lauba lakwa mina ine asangbina singmaraktagi sataga lahowena haiba. Inena sate haiba. Maduda uhawe haiduna khara ngangnabagini. Ine asangbi aibu kayam thina nana inida haikrage. Kaiso ehenba wade haidabanida. Lauge hairaso hairamaga lau haibani. Sibo kayam kairage. Tu yengo. Laubagi mawongda ngangisi yengo. Aina laude hairamaktada kari mawong no base machin yamna kallida. Hera ine na saudasu yai. Taudradi taude haraga loiri. Aduk yamna sauridubu ine laururaba. Bina namausi khara warau. Machin se ahal lamada hangadana khumise waraktabisidi. Asi hairamlaga asangbi masu chatki. Bina na mamauda phajana hangi. Mamongna haiba adu taraga bina ngahak wakhal tawi aduga mamauda cheksinaba wa kaya sinarami asumna numito haukre. Matam khara adu mang haukirami pot huranba khara leplami. Asangbi amadi mamong monosu nongmagi matamni. Ingkhol sambalse amukta loisendrabadi yadre. Mosinbana loi. Ima ipim songmana changbaga amta ngamdre. Ima aisu khara yaubigese natomda tawrdi warani. Ima adum tawrage tek nangna ne na thau jaruro chak to thongna na batawro ko. Hoi ima adudi ai chamta loisilukige. Ima ado ine bino hoiramdagi lakliba mairen marise. Mairen ga panbra amta yengi ge ai. Palamadine thongba yaidana migi posu laudaba kuire handak. Aduna laibada pochai gine selga mayam ama tingi. Hoini hi haigummadana bhagwa oide tawrise. Hoi bema yenga ke panbrana ingkholse sengtokpa saraga. Asumna hainaduna leinarami tanjaba daw yaba haigadra asangbi mana mairen singdo haigatuna yengbada yamna phajaba mairen ani panduna leirami. Amana khara pi amana khara chawi. Bina hoirumda palibadu makhutna lamba phangba jaga aduda oi. Haima sidi onthok phajareda. Is masi hekta heklage. Sidine kanaba nate khara apikpase asimana nongni leiraga heklage. Phanadum phare aigi imause yai misingna singi. Manem aina semba phajana thokpa imau haibado oirene se. Asumna ngangang chawraba phajaraba mairendu puduna imung changki. Matam khara lepluraba hainabi adu migi mapotlona loba hainabi du pak hek thadokpadi karamna ngamgani. Makhatana loba amu haurakle. Asum haukre nongalabada binana mairen mathang heklai. Mairen sing adu yamna panbanina kaithela yonge haina heklakpani. Swaidam su panbanini phana chawramani yam phajabani. Sida panba mairen dudine sel yamna haiduna yonba yarani.
Yengluba matam madudadi mairel adu amata leiramdre. Is kainone sidanida palhobado leiramdre ne. Ai mariga siloi thadatlami. Heke hairasu phajana hektene mase. Mari sidi asangbi hoirumda mari se changsingbagum tawini. Kainone hairaga hekpa hongai adudi nati hekta lami sibu sauningida ayamna. Mamongna pau tambadu sum jingnara e ngasidi thawong asida yamna jingnana. Bina numit adudagi asangbi hoigi imungda tawba oiramgani pot lona langthokpa pot mangliba mayamse haiduna jingnare. Mamong nupi amubida haiduna mamobusu cheksinna yengsinnaba hairi. Ibema hingbase yam ludori yumthang kai thangnaba singse mabuk kaya singde. Aduna leibada hai singna cheksinna leiba taiko mairen phangi mangi nga phangi swai mangi. Imung asida sagun tawba huranba ama leire hairisini ko. Ima aisu sum jingnaba hengkale. Jeng mangbasiga toirabani. Jengphudagi jengsu kamaina swai mangdoinu. Aina ipamda thaigi hairabada bora khaidribado thaiba yai. Jengphudagi jeng kothoklaga aina kamaina thaidoinu. Imana kaithel chakraga aisu thabak mayamse loisinaba honabada yana khalukha yengsinba sangde. Senaduna leibasu ngamde. Ima khangi. Ima hojikta da bab tare. Moi mungse migi mapot marada yamna mikaban. Suba nombadi talabanina migi poche huralaga nungaina phamja charaga hingba pamban. Khange. Kayam kuina moina sumaina tawba yani ge. Hek thingnabada ne moi pharoidoribani. Aigi khonjause thadabada. Ima aidi wakhalse sum khanjilaga nongma iche monona. Aigi mangkiba phanektuga chapmanaba masetlaga churakuron chatminaba ama yaukre. Aina hangbudasu magini manaba oiramgani haina khumlei. Aigi phanekto moina hurali jalo kaino khangdeda. O asengba khangdribanina udribanina imitsina ne hairuba yaroi. Tan charade moina oidoini. Moina tanadi leite. Ngasi ne mairen hekiba asidi moina oidoini. Moirumda marido changsilaga leihowi. Yam tawba ngamba mani mamoni dana migi potka lona laudana. Hai jinya thokpa yadri ko haina singna huranba phagadabani. Moigi mamangda adumak hanagi matawgumna kau ngangdana harau adum taw. Aikhoina ne kitang hongba nungaitaba sauningba sakpam utluradi moina khudong chaba laukhini pangba yade ko mau haibasu yade khanghansi para ama tambisi sumai sum tawradi tungda amta nungainararoi icha isu horokliba mayamsina ne tamnagadaba thabakni. Haisu haibani ima moi mungse kanamta sunombasu amta ude. Iche monoga itaiga moigi khuragana langphaida leikhraga sel khajik aduna yamna haina singna phiroldagi ake amaudagi poche hapta kangde leiduna seliba. Kaisu wana leite. Moi mani mamausu thabakana suba amta yaude. Aduga ikomkomna le. Yamna usilubagi wabudi nataba. Hai aikhoina thabakta mai kana unsilingaida panghori. Moigi asigumbadi akhoidi nongmatasu khalude do. Su nomlaga sel tanba khaktani. Moi sidine katan juba thabak chuningdaba ngaktani. Aisu sidagidi moina aikhoiromda lakpadane kupna senaba hauragi usitaba ama yauri moigi sema. Lona huralabanina lona senaba taredana. Asumna numit adudagi haunabina amadi amubina yumthangnabagi asangbi amadi monomani mamaubu magun khangdoklagi haina ningkhredo. Asangbi hoidi khangzadabanina makhatana adumak mi leitaba talak achengba tanja yengduna leido. Nongmogi matamni jeng leitre haiduna nungthil talakni mono amubi hoigi chakhumda lai. Amubi magi kaada leirami maning thongnomda changlaktuna monona jeng longnanaba hotnari makhongadu tapna thanglaga. Kaino ni kanamta leiba udi saninamta phangde. Amubido tumi mali. Tandum chare ngasidi jengse khare yamne hekta khotkragi aduga ngari kharaga laukragi. Monona jengphu ado hangduna yengrubadedi jengphuda jeng amata yauramdre maningda kitang khak yaurami. Kaino ni jengsibu ngasidi amta yauramdreba. Jengphuda jeng ikokokna thambase phattega hainabani amta khangda jalo. Yam lairaba imungsunade jenga walhali. Kamdongni tawriside ngari amuk yenge haina nga chaphudo hangtoktuna yenge adubu ngari dusu karimta yauramdre. Ngari amakhak tarak yaurami. Kaino ne moi mungsibu ngasisiba ngari su leite. Is kaitawba yaurajan jeng su leite. Chara hendana toktoriba toisiba sel somta leite. Ngari matat amase pukhrageda. Metaga ngarangi chajiktuga jarasu phanadum kanani. Asumna amubina jeng chak amata chakhumda thamdre mafam hongtoktuna thamkhrabani. Ngari matat ama hablamba adu monona pukhibado khanglambani amubina. Uhaude haizabagi watani.
ꯉꯥꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯇꯟꯖꯥꯕꯨ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯥꯗꯕꯤꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯆꯣꯞꯄꯤꯗꯀꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠꯇ ꯀꯔꯥꯝꯃꯤꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ ꯃꯣꯏꯁꯤꯕꯣ ꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯣꯔꯥꯠ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯁꯣꯔꯥꯠ ꯂꯣꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯉꯜꯂꯤꯅꯦꯍꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯉꯟꯅ ꯂꯣꯏꯕꯁꯤꯅꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯊꯕꯛ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯪꯅꯅꯕ ꯁꯦ ꯇꯟ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ ꯆꯥꯎꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯉꯥꯔꯤ ꯆꯦꯡ ꯑꯝꯇ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯊꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯉꯥꯔꯤ ꯃꯇꯠ ꯑꯃꯈꯛ ꯍꯥꯞꯄꯝꯕꯅꯦꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅ ꯍꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯆꯣꯞꯄꯦꯅ ꯉꯥꯡꯉꯝꯃꯤꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯒ ꯇꯟꯗꯣ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯥꯒꯦꯅ ꯇꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯄꯥꯟ ꯃꯆꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯂꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯁꯣꯔꯥꯠ ꯆꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯐꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯨꯞꯆꯤꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯇꯟ ꯃꯌꯣꯝꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯇꯟ ꯃꯌꯣꯝꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯊꯨꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯁ ꯄꯨꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝꯅꯤꯅꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯎꯒꯦ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯟꯗꯦ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯒꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯍꯪꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯆꯦ ꯃꯣꯅꯣ ꯏꯅꯦ ꯑꯁꯪꯕꯤ ꯃꯣꯅꯣ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯟ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯅꯅꯕꯒꯤ ꯐꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯕ ꯍꯦꯛ ꯅꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯄꯕꯣ ꯏꯆꯦꯁꯦ ꯇꯟ ꯆꯥꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯁꯣꯔꯥꯠꯀꯤ ꯇꯟꯅꯣꯅꯦ ꯏꯆꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯁꯣꯔꯥꯠ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝꯂꯣꯝꯗꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯉꯔꯣꯏꯌꯦ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯅꯦꯝꯁꯨ ꯁꯣꯔꯥꯠ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯨꯏꯌꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯟ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯒꯤ ꯐꯥꯟ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯅꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯆꯪꯉꯨꯕꯗ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤꯗ ꯑꯗꯨꯗꯅꯦ ꯍꯨꯏ ꯍꯧꯗꯣꯡꯅꯒ ꯏꯆꯦ ꯍꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯦꯡꯒꯦꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣꯝꯗꯕꯣ ꯆꯦꯜꯂꯛꯇꯦꯗ ꯄꯨꯔꯛꯇꯦꯗ ꯁꯣꯝꯗꯅꯦ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃ ꯆꯦꯔꯪ ꯃꯌꯣꯝ ꯑꯃ ꯃꯌꯥꯅ ꯆꯤꯛꯑꯒ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯎꯍꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯪꯉꯛꯏꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯦ ꯏꯅꯦ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯌꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯐꯤ ꯍꯣꯡꯅꯤꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕꯅꯦ ꯅꯍꯥꯟ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯅꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯅꯦꯗ ꯋꯥꯔꯧꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯒꯦꯅꯁꯨ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯀꯦ ꯅꯣꯏꯅꯦ ꯋꯥꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯉꯥꯡꯅꯖꯔꯣ ꯃꯣꯅꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯁꯠ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯃꯅꯦꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯁꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯀꯣꯟꯅ ꯇꯨꯝꯃꯨꯕꯁꯦ ꯄꯨꯡꯉꯧ ꯐꯅꯦꯛ ꯐꯤ ꯑꯉꯧꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇ ꯁꯦꯠꯂꯨꯁꯦ ꯁꯣꯔꯥ ꯆꯠꯄ ꯃꯥꯟꯅꯅꯕ ꯁꯦ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦꯍꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯚꯥꯞ ꯑꯃ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯀꯅꯥ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯐꯤ ꯑꯉꯧꯕ ꯁꯦꯠꯇꯣꯏꯁꯤꯕꯣ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯁꯤꯗꯦꯕ ꯁꯤꯕ ꯁꯥꯁꯤꯟꯅꯗꯣꯏꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯣꯔꯥ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯇꯟ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯁꯥꯎꯕ ꯃꯃꯧꯅ ꯇꯟꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯁꯪꯕꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅ ꯁꯣꯔꯥ ꯆꯠꯄ ꯃꯥꯟꯅꯅꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯐꯤꯒꯗꯨ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯃꯨꯕꯤꯌꯥ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯏꯔꯣ ꯏꯅꯦꯁꯨ ꯁꯣꯔꯥ ꯆꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯁꯥꯕꯅ ꯑꯣꯝꯆꯥꯛꯅꯩ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯍꯨꯃꯥꯡꯅꯅꯦ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯁꯦ ꯄꯨꯡꯂꯨꯞ ꯍꯦꯛ ꯂꯨꯞꯄꯤ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯈꯔꯕꯨ ꯏꯪꯉꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯥꯕꯅ ꯑꯗꯨꯏꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯏꯅꯦꯗ ꯆꯤꯟꯒ ꯈꯨꯝꯃꯒ ꯉꯥꯡꯅꯈꯤꯕꯗꯣ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯇꯕꯒ ꯇꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯃꯧꯅ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯦꯕ ꯍꯣꯏꯗ ꯌꯥꯏꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦꯗ ꯏꯅꯦꯁꯨ ꯃꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯅꯪꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯒꯤ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯅꯦ ꯀꯩꯁꯨꯅꯦ ꯈꯣꯏꯈꯥ ꯂꯤꯡꯈꯥ ꯊꯥꯕ ꯂꯩꯇꯦꯀꯣ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯇꯟꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯟꯅꯩꯗ ꯍꯥ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯗ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯆꯥꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦꯍꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯈꯣꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯑꯁꯪꯕꯤ ꯊꯣꯏꯆꯥ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯃꯧꯗꯣ ꯈꯔ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯉꯔꯥꯡꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨ ꯏꯅꯦ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯋꯥꯔꯧꯗꯦꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯍꯩꯅ ꯃꯔꯣꯟ ꯑꯃ ꯁꯤꯡꯂꯤꯕ ꯃꯃꯥꯏꯅ ꯀꯜꯂꯤꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯧꯗꯣ ꯍꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯤꯒꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯡꯅꯕꯒꯤꯕꯨ ꯍꯣꯏꯅꯦꯍꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯒꯤ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯔꯦꯗ ꯈꯤꯇ ꯍꯦꯛꯈꯤꯒꯦ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯏꯟꯖꯥꯡꯗ ꯃꯔꯣꯏ ꯃꯄꯥꯡ ꯁꯨꯅ ꯍꯥꯞꯄꯁꯦ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯃꯍꯥꯎ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯤꯅꯦ ꯄꯣꯠꯀ ꯑꯝꯇ ꯊꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯅꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯍꯣ ꯍꯦꯛꯑꯣ ꯈꯔ ꯍꯦꯛ ꯌꯣꯟꯒꯦꯅꯅꯦ ꯍꯨꯟꯖꯕꯅꯤ ꯐꯅꯕꯨ ꯐꯔꯤ ꯍꯣꯏꯅꯦꯍꯦ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯉꯁꯥꯏꯉꯩꯕꯨ ꯎꯗꯦꯅꯦꯍꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯔꯤꯛꯇꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯔꯤꯌꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯑꯗꯨꯕꯣ ꯌꯥꯝ ꯄꯛꯆꯩꯌꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯆꯧꯕ ꯆꯠꯄꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅꯅꯦ
Sinanabani ayungdang haidana layrakpani. Khangdida fajarira fajadrira, pakjarira pakjadrira, pangsida siribani. Phanabu nungairi yanga yangaga. Phai phai, nangondane yam paksai. Phare phare, adudi aisu chatlage ko, kona amuk phaminarasi. Hoi hoi. Asangbi mana halakpada phadigom mayam ama makhutnaga kolaga heklaga puduna lai. Thoichana yonjanaba thariba phadigom adu asangbi mana yamna hektoklaga puraklabani mayum yawraga yumlon kaironabada yonsini. Hai, amubiya, nangbu tabro, lairede amda mapan thoro. Phadigom se mi loina launa haure se, nangsu khara lahoro, yamsu yamdre. Ine kai pure haino. Se phadigom se lahoro. Injang da hapu manam nushibani. Manam kanbido adu nate manam nushibidoni. Kaide phadigom nusibo ine. Yam phajai. Makhala kagi nane thoichana yonbiyo na khara pirakpani. Aina yonbiba. Hoine ine hoigi di poso amta haubo udeba. Inkol se aidi ingakunga ure. Aikhoigi su hunjilibani hauraktri. Hoise kaya no piramo. Lupa taragi hekla hauro. Khara le misina akhoigi thaurage. Asumna asangbi mayum hankre numida duma haukre. Ayuki matamni. Mono ngasisu amubi hoigi chakumda changlai. Aduga chakumda kari laigi haina. Mamit mana adu kiruk yengduna. Hoiba adubu thiri. Ngasidi pochai mayamse paiduna thanami. Kai numino ne phareda. Khaji hekta laugrage. Ahauba achapor insang na pisingse othokna yamkre. Mana tawriba mawong mataw adu thangnaba kadagi amubi mana lona yenglibani aduga mapandagi na bina mana yenglibani. Ngasidi huranba pharage haibagi lang thaklabani. Amubi amadi manem bina tanaraga silibani. Khudingmok mono mana lauba kaya khara lauraga phi amada phajana yum sili. Amubi hoigi yumgi maning thongdagi chenthораktuna mono moiromda chetki. Bina amadi mamo amubi na tanarai. Hai mono nangaiko. Kaino nana hojik laurido ha yenge kadai. Is yada ngamliba mawno yenguni he. Migi po sumaina lona huranduna nangonda lau haidana kanana takpige ha. Is nahangkai aikhoi yumdagi mangliba pochai mayamsidi noina uchi saduna cheli boire. Pot khuding khaji ka lauradana. Suni nomni di khangde. Aduga migi mapot uraga na pamba. Kayada ngamiba nupino ba. Asangbina. Hai kaidaunare adyam kana ngangnari dubo. Kaidaunarage ha. Ima aina amubi hoidagi pose lona laurubaini. Ha. Bina angangsina khangdaduna tawrubo oirini. Noida kaino mahangnin chakhibani ne. Noi leramdabagi adum laubo oirangani. Kona adum lawi hainaraga yabadubu huranbagi mawongdaga tahan. Kariya aikhoi loina uhoribani. Huranba phage haidun thakliba lang. Huranbagi tarani mapugi nongma haibase noinani na mau khangdra male. Migi mapot maral huralaga hingni khalibadubu karamba wakhalno ha. Aduk lemdaba angangsu amata nate. Noina tamsindana ini imausu khanahanba. Potna noina huranba. Kadai pochingdo piro. Tanjado da thoicha masu yamna sauna changai. Hai asangbi tinaraga thajaba hapi. Kadai nang ngarang hekiba phadigom mayam do piro. Heke haraga khaji khara hekta phadigom ta khaya mapungloi loi hekiba sibu kanana haunage ha. Aduga nana lekai chatana yonba. Narin na marona mataliba suna suningdriba. Phamja chabana pami. Aduga migi mapot marandaga su mitaba saradan. Thoicha yengu adudi nate. Aikhoigi sune pose huralamibani. Mamong nupi esina. Aikhoi ngasidane pharibani. Migi ingholdagi moro khara hekani phadigom khara hekani. Adumna hingba yadoribro tawnu. Nasana jagadabududi nasana talaga kholaga suraga nomlaga chabatam. Nakhong nakhut amata tekpa nate isona piraklibase suraga chananabani. Mina suraga noida jagidine laina su yara. Sumba thawdokse matungda thoklabadine laikai talaga khongboinagadabani khang. Mau nangsu. Mau chasila. Thoichana ikaiba khara khango asangbi. Yamna ahaloi nate. Hai mau nangsuni. Nasana samu muksaure aduga suba nombadi talini kain. Nama nabisingna hotnariba sumaina hotnaw. Noigumba kayadine yumpuba phawon yawnaribani. Kaikandage nupana thabak suba langphaida chakre haidun. Longaga chananaba thadarakpa ngaiduna lebado toasi. Madunane mamai thangda awa ana taba natana karisu phangoi. Asangbina se aina phadigom yonbagi seldo sida leire. Asumna thoicha seldo lauraga chatki. Masidi asangbi amadi mono ikaiba namni matam kuina stangna chatharakpa makhoi hainajabi aduna maram oiraga ikaiba namle mimangda. Asumna matam kharasu haukre nongmogi matamni. Asangbigi mapuroiba kumar masakana ngamlaktabadagi
ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯗꯣꯝꯕꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯁꯦ ꯈꯔ ꯐꯤꯕꯝ ꯁꯣꯛꯆꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏ꯫ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯆꯥꯗꯕꯅ, ꯊꯕꯛꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯨꯕꯅ ꯆꯥꯕꯗꯤ ꯋꯥꯠꯄ, ꯁꯤꯗꯒꯤꯁꯨ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯈꯨꯠꯁꯨꯃꯟꯁꯨ ꯃꯍꯥꯖꯅ ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯅꯥꯕꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯅꯃꯧ ꯍꯣꯏꯅ ꯇꯨꯡꯁꯤꯟꯖꯕ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯅꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯅꯅꯕ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯦ ꯂꯥꯏꯌꯦꯡꯁꯦ꯫ ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯤꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯏꯃꯥ, ꯂꯩꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯣꯟꯊꯕꯗ ꯅꯣꯡꯒ ꯆꯨꯕꯗꯨꯗ ꯈꯔ ꯁꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯣꯅꯣꯅ ꯑꯅꯥꯕꯁꯦ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯔꯩꯕ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯕꯥꯖꯤꯅ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯨ ꯑꯉꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯒ ꯍꯣꯠꯅꯔꯁꯤꯀꯣ ꯏꯃꯥ꯫ ꯃꯥꯅꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯔꯜꯇꯕꯨ ꯄꯥꯝꯂꯨꯕꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯁꯨ ꯅꯣꯝꯂꯒ ꯅꯪ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯦ ꯂꯥꯏꯌꯦꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯏꯆꯥꯁꯥ꯫ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯧꯖꯔꯨꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯣꯂꯣꯏꯗ ꯑꯁꯪꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯣꯅꯣ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯅꯤꯇꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯀꯥꯏꯅ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤ ꯂꯝ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯣꯏꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫